dan melakukan kewajiban tiang pelungguh sami juga, yaitu sama-sama melanjutkan kajian kita. Insyaallah, mudah-mudahan amaliah-amaliah sesampun tiang pelungguh sami kerjakan niki diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada hari kelima niki tiang pelungguh sami bisa isi dengan kewajiban tiang pelungguh sami menuntut ilmu. من أدى فريضة كمن أدى 70 فريضة فيما سواه. Manik Rasulullah, barang siapa yang melakukan kewajiban pada bulan Ramadan niki, maka sama dia dengan melakukan 70 kewajiban di bulan yang lainnya. Maka seolah-olah pelungguh ngaji jelo mangkin niki, di bulan yang lainnya pelungguh ngaji, kalau tetap bilang bulan pelungguh ngaji maraq niki, maka seolah-olah pelungguh ngaji 6 tahun. 6 tahun dengan ngaji bilang bulan, tetap niki 6 bulan, bilang bulan dengan ngaji, maka sekali pelungguh ngaji mangkin niki, baru akan sama nilainya pelungguh ngaji di bulan yang lain niki, selain Ramadan niki, 70 kali setiap bulan. Kalau dihitung total tahunan, kurang lebih sekitar 6 tahun. 6 tahun pelungguh ngaji, nggih. Ya, kalau pelungguh los ngaji bilang bulan niki, niki pahalanya yang begitu besar. Pelungguh gawe kewajiban di bulan Ramadan niki. Kalau pelungguh lakukan yang sunnah, maka sama dengan pelungguh lakukan sunnah kewajiban di bulan yang lain. Dan memang bulan Ramadan niki seperti yang disebutkan oleh Rasulullah, شهر عظيم مبارك. Bulan yang agung, begitu juga bulan yang barokah. Napi arti barokah niki? Barokah artinya زيادة في الخير. Becat geger tiang pelungguh sami gawe kebagusan mangkin niki. Silaq bah. Nggih, becat tiang pelungguh sami lekaning masjid. Siq mula sembahyang Maghrib, Isya, sepi masjid sesap, dua sap, mangkin full masjid solat Isya, langsung sembahyang tarawih. Ya, seminggu entah nggih. Si bajang-bajang niki, mun pelungguh janda seminggu niki. Mun pelungguh, ya, sebab uzur dendeq ke seminggu. Los alurang kanak-kanak bajang niki, ya. Nggih, biasa kanak bajang, apa istilah niki, anget-anget tain manuk, nggih, biasa, ya. Kurangan napi aran niki, adengang imam sembahyang tarawih, bilin. Kanak-kanak bajang yang terkenal mangkin Imam Jet. Imam Jet niki 10 menit selesai. Araq leq deriki? Araq. Ada danggih leq bale meno masih. Ya Allah. Pira kali tiang sampeang hadis Rasul. Rasulullah bebase, "كم من مصل ليس له من صلاته إلا السحر." Lueq dengan sembahyang, laguq ndeq mauq napi-napi leman sembahyang niki kecuali lelah doang. Piran taoq pelungguh teleq, ya mangkin dengan salat tarawih. Bahkan leq Jawa niki tiang teleq, araq siq 10 menit selesai wah sembahyang. Araq siq ayat napi Fatihah niki waladhdallin dah taun. Pedas ongkat niki. Ya, araq siq ndaraq suara niki. Bismillah kanca waladhdallin dah taun pedas suara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. Ayat 10 menit selesai. Ya Allah. Engka ya bejorak lah niki nggih. Sebenarnya arti tarawih niki rahatul bal. Rahatul bal artin santai, sembahyang santai. Yang sebenar sembahyang malam niki semuanya seperti yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Barang siapa yang melakukan salat malam, ya, qiyamul lail, qiyamul lail niki artinya sembahyang leq kelem, sembahyang sunat leq malam. Ya. Mun salat tarawih niki khusus leq bulan Ramadan. Ya. Dan salat tarawih niki artinya rahatul bal. Raudatul Bilal niki sembahyang dengan santai. Nggih. Yang poleh Mekah terkadang lueq di antara jamaah-jamaah, ya, termasuk kita juga. Hadus bin Mah tiang di Mekah kurang lebih sekitar siwaq kali puase. Nggih, siwaq kali puase, 10 tahun tiang leq derike. Yang sembahyang tarawih niki terkadang jauq termos. Termos kance kurma. Nggih. Due rekaat, telu rekaat, empat rekaat, lelah, ya, tokol juluq, ngupi juluq. Akan kurma juluq. Karena biasa selesai tarawih niki jam 10. Engkah tarawih jam 10. Nggih, jam 8 mulai, jam 10 selesai. 2 jam tarawih. Nggih, 2 jam tarawih leq Mekah niki. Ya. Lemaq 10 terakhir araq sembahyang tahajud berjamaah. Mun niki baluq rekaat, 11 rekaat kance sembahyang witir. Tanggal 20 terakhir, 20, 21 sampai dengan malam hari raya, sendeqman hari raya Idul Fitri. Baluq rekaat, 11 rekaat kance witir. Empat rekaat salam, empat rekaat salam, due kali salam. Nggih, telu kali kance witir niki. Mun salat witir, salat tahajud niki mulai leman jam 1. Selesai sahur. Sekitar setengah 4 selesai. Hampir jam 4 pun selesai. Ya. Yang mungkin tiang pelungguh sami ndeq bau maraq niki. Apalagi yang maraq Sayyidina Umar. Mun Sayyidina Umar awal dengan sembahyang 23 rakaat niki tegawe isiq Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Nggih. Kembeqn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq terus-terusan gawe tarawih niki. Nggih. Karena Rasulullah takut mun terus-terusan gawe tarawih niki, anggap isiq tiang pelungguh sami sebagai umat niki, tarawih niki adalah pegawean wajib. Ye takutang isiq Rasulullah. Dan Rasulullah gawe sembahyang tarawih niki baluq rakaat. Nggih, baluq rakaat, due jelo, telu jelo ndeq gawe isiq Rasulullah. Ya, kembeq seperti tadi, adin ndeq paran wajib isiq umat. Maraq niki doang Rasulullah jarang gawe, bagi tiang pelungguh sami yang antusias gawe sembahyang niki, ya Allah, semangat terus gawe. Apalagi tetap gawe isiq Rasulullah. Ye takutang isiq Rasulullah. Ya, supaya tiang pelungguh sami ndeq de merasa terbebani dengan ibadah niki. Tapi setelah menyaksikan zaman Sayyidina Abu Bakar meninggal Rasulullah, diganti oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar, maraq Rasulullah gawe niki. Terkadang tarawih, terkadang ndeq. Baluq rakaat. Begitu juga, ya, meninggal Sayyidina Abu Bakar diganti oleh Sayyidina Umar. Begitu teganti Sayyidina Umar, beruq Sayyidina Umar tilik leq masjid niki, firqah-firqah, ya. Terkadang taun 10 jamaah, taun lime jamaah, beda-beda pada sembahyang tarawih, ya, Masjid Nabawi niki. Maka di situ Sayyidina Umar berinisiatif untuk ngumpulang sahabat niki selapuq sembahyang tarawih. Demen kumpulan siq Sayyidina Umar selapuq sembahyang tarawih niki teimamin isiq sekeq sahabat. Aran sahabat niki yaitu, ya, Ubay ibnu Ka'bin. Sahabat siq jari imam waktu sembahyang tarawih yang dilakukan oleh Sayyidina Umar niki, Ubay ibnu Ka'bin, kance ayat niki Sab'ul Mi'an. Ya, Sab'ul Mi'in niki pituq ayat siq belo-belo. Ya, jari ayat niki. Ya, mbe pituq ayat siq belo-belo? Di antaranya Al-Baqarah, Al-Imran, An-Nisa, ya, Al-A'raf, ya, yang lainnya niki, pituq ayat niki belo-belo. Ya, 200, mun Al-Baqarah niki kan 186. Ya, mun selain 180. Ya, satak dan lain sebagainya. Ndaraq siq bawaq 100, siq atas satak, 100 setengah ayat niki. Siq pituq niki. Sehingga selesai tarawih niki, Hampir mangan, hampir subuh. Seandai katan baca ayat niki 50 ayat, ukuran antara makan sahur niki kance ngebang subuh. 50 ayat, kira-kira pira menit niki? Mun 50 ayat, ya 15 menit lah. 15, 20 menit lah, ya, jarak antara makan sahur ampun subuh. Maka ya taun selesai, Sayyidina Umar kance sahabat niki gawe sembahyang tarawih, bahkan sahabat-sahabat si uzurang sampai leq atas tongkat, taun nganjeng niki. Lelah dengan kahise niki. Jam 8 sampai jam setengah 4 coba. Jam 4 berarti. Ngempukang rasa wi ni. Cuman karena wah sepakat sahabat niki, nggih, ya empuk, ya sendeqman pelungguh si jari imam, ya berayat isi belo-belo, harus pelungguh endeng restu tipaq jamaah julu. Ya, baraq badaq jamaah niki bahwa kane sembahyang isya atau sembahyang tarawih, imam yang berayat si ayat-ayat belo, ngumbe setuju atau ndeq? Pasti so banyakan si kene ndeq. Oh, mun lueqan kene ndeq, ya ayat konteq-konteq. Laguq mun lueq kene ongge, ayat belo-belo. Biasa niki jamaah-jamaah sunnah niki, ampure. Dalam masalah sembahyang mah luar biasa jamaah sunnah niki. Saudara sekalian, nggih. Jamaah-jamaah sunnah niki belo-belo. Ya, taun ulangin hafalan terkadang. Ya, ngikuti sunnah-sunnah para sahabat. Laguq lueq endah tiang teleq, jamaah-jamaah sunnah Muhammadiyah niki sembahyang baluq rekaat, laguq saq baluq rekaat niki 15 menit, sampai 15 menit. 10 menit pun selesai. Pada kena niki. Otomatis tiang pelungguh sami mungkin ndeq bau turut. Mun Rasulullah baruq lekat nggawe sembahyang tarawih niki kance jamaah di masjid, bareh beliau ndeq tindoq kelem. Terus idupang leq dalem mesaq-mesaq. Sehingga sampai baq naen beliau. Sampai kening beliau memang wah tecerita leq kitab-kitab si sendeqman, "Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Dzalika mathaluhum fit Taurah, mathaluhum fil Injil." Wah tecerita Rasulullah leq dalam kitab Taurat, leq dalam kitab Injil bahwa ciri Nabi si terakhir niki adalah saking karena lamanya dia sujud, bideng kening niki. Bideng kening beliau saking lamanya sujud. Memang baluq rekaat leq luah kance sahabat. Leq dalem silaq bae. Mun pelungguh dendeq belo-belo. Pelungguh baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi 50 kali waktu disujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la. Bareh langsungan isi sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka, 20 kali dah. Ya. Dua rakaat dah sembahyang, assalamualaikum, assalamualaikum. Mun maraq niki dah sujud, lantas bait kaca atau dah nganjeng leq julun lemari, teleq kening, apa bahasa niki, telakar pelungguh. Teleq kening telakar pelungguh, bideng lah. Jangankan maraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ya empuk, qiyamul lail niki luar biasa fadilahnya mangke. Maksudnya, ndeq bau turut maraq Rasulullah, maraq sahabat-sahabat, ndeq bau wah turut niki. Maraq Mekah endah sembahyang tarawih mangkin sampai 2 jam, ndeq bau wah si pelungguh turut. Laguq dendeq sembahyang maraq dengan sembahyang memaling. Manik Rasulullah, "Syarrun nas alladzi yasyruqu fi salati." Sejahat-jahat dengan si memaling dalam sembahyang. Sahabat tinjot beketuan tiba, "Ya Rasulullah, kaifa yasyruquna fi salat? Hal yasyruquna fi salatihim?" Ngumbe ntan maling dalam sembahyang Rasulullah, taun ke maling leq dalam sembahyang Rasulullah. Maka Rasulullah bebase, ya, "Alladzi lam yatma'inna fi ruku'ihi wa sujudihi." Dengan-dengan si ndaraq tumakninah waktu ruku kance sujud. Pelungguh teleq mangkin lapin Allah. Ukuran tumakninah waktu ruku kance sujud niki tejelasan siq Rasulullah, "Man raka'a faqala subhana rabbiyal azim tsalatsa marrat faqad tamma ruku'ahu wa dzalika adna." Sai-sai ruku baca subhana rabbiyal azim telu kali, maka sempurna rukunya. Itu ukuran paling kurang tumakninah. "Wa man sajada subhana rabbiyal a'la tsalatsa marrah wa dzalika adna." Barang siapa yang sujud lantas baca subhana rabbiyal a'la telu kali, maka sempurna sujudnya. Itu ukuran paling kurang tumakninah. Telu kali, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana, telu kali. Kurang lekan telu kali, maka nikilah dengan-dengan memaling dalam sembahyang. Si paling lenge, si paling jahat, naudzubillah, summa naudzubillah. Ya, subhana rabbiyal azim, ya Allah, subhana rabbiyal a'la, sami Allah. Ya Allah, naudzubillah, summa naudzubillah. Ya. Masih untung sekedar lelah. Laisa min salati illa sihr. Lueq dengan sembahyang, ndaraq mauq sembahyang kecuali lelah doang. Masih untung tu lelah, mauq lelah doang. Laguq mun teparan maling, naudzubillah, summa naudzubillah. Yang pun nunas, nggih. Ndeq tebau wah turut Rasulullah, para sahabat ndeq tebau. Turut leq Mekah endah sembahyang ndeq tebau. Laguq dendeq sembahyang maraq dengan si maling. Nggih. Yaitu ndaraq tumakninah waktu ruku dan sujud. Dan tumakninah niki kita di mazhab Asy-Syafi'i termasuk rukun sembahyang. Rukun sembahyang niki mun ndeq milu tumakninah niki 13 rukun sembahyang. Harus naraq si 13 niki. Ya. Cuman kita Syafi'i yang memasukkan tumakninah niki masuk dalam kategori rukun sembahyang, maka rukun sembahyang niki jadi 17. Maka si 17 niki harus senggawe. Ndeq degawe, ndeq sah sembahyang pelungguh. Sekalipun sembahyang sunat, sekalipun sembahyang sunat degawe, tetep rukun niki, si 17 niki harus pelungguh gawe. Para jemaah sekalian yang tiang muliakan, maka insya Allah, mudah-mudahan, ya, tiang pelungguh sami akan memperbaiki cara ibadah pelungguh terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena memang sembahyang niki adalah salah sopoq cara tiang pelungguh sami bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin tiang akan bacakan pelungguh di antara fadilah tiang pelungguh sami melakukan puasa mangkin niki. Dari Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman bin Sakhar. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa beliau, Sayyidina Abu Hurairah, sampun mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allah azza wa jal. Niki firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki yang disebut dengan hadis Al-Qudsi. Kullu amal ibni Adam lahu illa shaum. Selapuq pegawean tiang pelungguh sami niki. Ibadah tiang pelungguh sami, sampun pelungguh sami lakukan. Sunnah wajib niki, selapuq. Lahu, untuk tiang pelungguh sami. Artinya, ya, pahalanya niki sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sekian lipat sampai sekian ratus, sekian ribu kali lipat. Illa shaum, kecuali puasa niki, ndeq tentuang siq Allah pahala niki. Fa innahu li, maka puasa itu adalah untuk saya, wa ana ajzi bihi, dan sayalah yang akan membalas pahala puasa itu dengan keinginan saya, kata Allah. Ya, puasa niki seolah-olah pegawean bonus tiang pelungguh sami. Biasa, napi namanya niki di pegawean lembur, nggih, ada istilah lembur. Kalau pegawean biasa, biasa pelungguh pegawean lengan kelemaq jam 8 sampai jam 4 atau jam 3, niki titung pegawean per jam dihitung. Laguq mulai lengan jam 4 sampai jam 6 niki biasa dihitung lembur dalam istilah pegawean. Maka puasa niki terhitung lembur pelungguh dalam pegawean. Itulah sebabnya kenapa tiang pelungguh sami, napi namanya, amalan-amalan tiang pelungguh sami niki tidak menentukan tiang pelungguh sami terbebas dari api neraka dan masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang menentukannya adalah puasa tiang pelungguh sami. Puasa niki, para jemaah sekalian, luar biasa. Di antara pegawean tiang pelungguh sami yang sangat luar biasa bagus niki. Dan menentukan ketakwaan tiang pelungguh sami. Seperti yang disebutkan dalam Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Yang puasa niki adalah madrasah siq yaq didik tiang pelungguh sami untuk jari dengan-dengan siq takut tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biar takut niki imtithalu awamiri wajtinabun nawahi. Gawe pegawean siq teperintah siq Allah, baik yang sunnah, lebih-lebih yang wajib, begitu juga tinggalkan yang dilarang oleh Allah, baik yang makruh, lebih-lebih yang haram. Maka puasa niki adalah ladang atau madrasah yang paling efektif untuk menciptakan makhluk-makhluk Allah yang bertakwa. Karena ketakwaan tiang pelungguh sami nikilah yang akan menentukan derajat tiang pelungguh sami di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di yaumil qiyamah. Wasiyamu junnatun, dan puasa itu adalah junnah, ay sitrun wa wiqayatun. Sitrun niki artinya perisai, wiqayah artinya pemelihara. Fa idza kana yaumu shaumi ahadikum, maka di saat tiang pelungguh sami puasa, manik Allah, fala yarfuth wala yaskhab. Yarfuth ay kalamun fahisyun, dendeq bae sugul dengan biwih pelungguh ucapan-ucapan yang mengandung dosa, apalagi menyakiti orang, wal iyadzu billah. Wala yaskhab, begitu juga dendeq de girang nyurak-nyurak. Sekalipun leq bije jarin pelungguh, yang empuk puasa niki tersebut dengan syahrus sabri. Sabar, di mana tiang pelungguh sami dituntut untuk bersabar, sekalipun bije jarin pelungguh. Dendeq de nyurak-nyurak, semprak-semprak bije jarin pelungguh. Ya, iya, taun penggitang memang dengan nina niki. Nggih, siaran kanak memang. Ya, taun tuji kesabaran pelungguh mangkin. Ya, taun tuji kesabaran pelungguh mangkin puasa niki. Nggih, naraq kanak-kanak niki nakal-nakal, apalagi mai penidam pelungguh, mai angen sautang pelungguh. Mercon, ya Allah. Ya Allah, ndaq kena tinjuk. Nggih, berapa kali tiang laguq siaran kanak, Pak, nih. Begitu tinget hadis niki, langsung, "Astagfirullah, sabar." Jadi bae pelungguh demit sautang mercon langsung tolak mata inaq. Tuh balik. Nyurak. Fala yaskhab. Wala yarfus, wala yaskhab. Dendeq tiang pelungguh sami nyurak-nyurak. Sabar. Badaq kanak niki, kanak. Ndeq batal, cuman ndeq bagus. Ndeq bagus. Niki pesan Allah tipaq tiang pelungguh sami. Dendeq nyurak-nyurak. Alurang kanak niki, siaran kanak, Pak. Ya, tuji mangkin. Ampoq pas bulan puasa doang, tau? Ya Allah, mercon niki. Pas puasa doang, Pak. Agak terkadang takut-takut tiang tindoq kelemaq. Takut-takut tiang tindoq kelemaq niki. Ya, pas menian, ya, tau, pas demen tindoq dah, itu bejorak kanak-kanak niki kan. Dit bejorak, ndeq tanggung-tanggung mercon niki. Ya Allah. Ya. Wah, kenyang ke tengantok, langsung tetawa mercon, langsung benyut-nyut. Ben ukuran usia tiang pelungguh sami kan seberaq-beraq ya sakit otak niki. Seberaq-beraq sakit otak, ime taek darah, kolesterol taek. Malik pelungguh tesautang mercon, tikusan basen tiang leq bale. Nah. Kadang-kadang masjid tan buni mercon, kan? Paling aleq berembe tu. Serentang, dia sabar, sabar. Sabar dia. Sabar nggih, telatih sabar lah mangke. Badaq bagus-bagus. Telatih sabar lah memang puasa niki, benar-benar telatih sabar. Telatih sabar. Yang benar. Benar pesen Rasulullah bahwa puasa niki adalah syahrus sabri, was sabru thawabul jannah. Bulan sabar, sabar niki pahalen surga manik Allah. Mun leq masjid taun bejoraq, kanak-kanak niki badaq bagus, kanak dendeq bejoraq, anak dendeq bejoraq. Ya, dendeq langsung pete pelingkak atau gen, apa, pelempang banten, boleblek kanak niki. Ingat, mun dewah sakitang kanak niki, ndeq dia telupaq siq kanak niki. Sampai toaq ndeq dia telupaq. Tiang meno. Waktu tiang kodeq lampur. Sampai mangkin. Waktu tiang kodeq laeq kelas 4, kelas 4 atau kelas 3 SD, araq guru tiang matematika. Gemas-gemas guru laeq nggih. Ya Allah. Wallahu alam, siran kodeq ndeq tao salah. Dandan geruman si tren niki. Dandan geruman tren niki. Isi derder otak tiang sampai belah tren niki, saya belah leq otak tiang. Kamu mau tanya. Demen tiang teleq. Demen tiang teleq guru tiang. Langsung sakit otak tiang. Dia ni ketik, dia ni kelupaan. Sampai meninggal tiang suruh baca talqin, ya Allah, sambil sakit otak tiang. Ya Abdullah bin Abdillah. Jangankan maraq niki, coba Tuan Guru Bajang, sekedar peleng penggarisan leq otak niki, tepantau ke si Ustaz Sahar, aran guru Alimin leq. Sampai leq Medan Hultah coba cerita. Hultah piran wi nggih, juluan ke wi. Cerita. Ndeq telupaq, ndeq pelungguh telupaq. Empuk nunas, nggih. Segedak-gedak leq kanak niki. Tiang endah terkadang leq mahat. Ya, sekalipun toaq-toaq kanak niki terang waktu bejoraq niki, mele tiang nganuang laguq inget tiang. Ndeq tiang telupaq siq kanak niki mun tuah sakit angkaq. Ndeq niat lupaq. Untung alhamdulillah. Ya. Sekalipun maraq niki tiang Tuan Guru endah sakit otak niki, alhamdulillah. Wah najah tiang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Al-Fatihah. Ada dodo sembahyang anak tiang, Tuan Guru. Saya kanan, ada sebentar, ada merinding. Dendeq empuk kanak nih, nunas dendeq empuk kanak. Dendeq empuk kanak, karena biasa empukang tiang pelungguh sami, niki yang membuat kanak niki nakal. Macam. Ada suara, takut. Maraq beruq. Adeng-adeng. Ya, alurang wah nakal, ya, paling bagus pelungguh doang. Mele pelungguh taoq di antara cara Imam Syafi'i. Nggih, untuk peringet kanak mun nakal laloq kanak niki, nggih, dendeq badaq leq kentok, apalagi besurak dendeq. Mbe taon tebadaq, imen taon tebadaq. Bait imen kanak niki, demen siq, terutama demen beruq ures tindoq niki. Nggih, bait imen niki. Imen niki pelungguh bait, lantas muni leq imen niki. Dendeq muni leq kentok. Imen taon muni. Eh, anak, rajin-rajin tan anak deh. Rajin-rajin tan anak deh, dendeq nakal laloq. Mudah-mudahan jari kanak soleh. Muni leq imen, dendeq muni leq kentok. Ternyata leq imen niki luar biasa, para jemaah sekalian. Leq imen tiang pelungguh sami luar biasa niki. Lantas setelah pelungguh muni leq imen niki, toloq leq daden kanak niki. Maka insya Allah kanak niki yang jadi kanak-kanak siq patuh tiang pelungguh. Timaq toq, doa tiang pelungguh sami, ibu-ibu terutama sekalian. Du'aul walid ala waladihi ka du'aun nabi ala ummati. Doa pelungguh ibu-ibu tipaq kanak niki, pade maraq doa Nabi tipaq umat. Laguq mun de keras tipaq kanak niki, apalagi sedikit-sedikit ngempukang, niki biase ndeqn pelungguh telupaq, ampure, tiang pelajaran sendiri niki leq keluarge tiang sendiri. Dengan toaq tiang sebetulan, wayahan tiang niki laeq demen anu kanak niki, ya, demen nakal kanak niki, empoq nine kebetulan. Nggih, nakal kanak niki ndeq mele lalo sekolah, langsung bait siq wayah tiang niki. Saut tipaq, napi aran niki? Ndeq, oh, niki telage. Betulan samping bale niki araq telage. Araq telage. Ye, tebang saut. Sampai nane adiq tiang niki, sekalipun maraq niki keras sakit dengan toaq tiang niki, ndeq mele dateng. Inget demen tiang badaq, masih inget entan saq tesaut inget telagene. Ndeq telang. Menurut lalu entan gaweq lalu waktu kojek. Ye doang engkah. Ya Allah, inget-inget tadi dengan toaq-toaq kesempatan bakti. Laguq ndeq nini. Telang. Nini. Nyampuq nunas, nggih. Segedaq-gedaq pelungguh tipaq kanak niki, dendeq dah. Paling bagus de doa, "Ya Allah, jariang, bije jari, bije jari kaji, jariang kanak niki, jari kanak siq alim soleh, aden saq sugih." Dendeq lupaq aden saq sugih endah. Sehingga demen de, ya, sakit becat jauq pelungguh ning rumah sakit. Laguq mun de sakit tang kanak niki apalagi sekediq-kediq nempeleng, jemaq mun de sakit, jangan harap pelungguh tejauq ning rumah sakit, ya. Ndeq mele jauq pelungguh ning rumah sakit. Lalu ramai. Entah suara doang. Nah, deh, nah, deh. Onyaq-onyaq, nggih. Onyaq-onyaq, onyaq-onyaq. Dendeq ngempukang. Tiang tunas, dendeq ngempukang. Karena ndeq telupaq niki, ndeq telupaq. Ya, bebekas lah. Leq aten kanak niki akan bebekas terus. Ya, terkadang beng kanak niki nakal endah macel deh lah. Nggih, dendam kanak niki. Kecuali kanak niki mun beserah aning pesantren, taun kewajiban tipaq dengan toaq dan lain sebagainya, yang mungkin bisa mengobati laeq kemarahan pelungguh silaq. Laguq mun, ya, ndeq diserah tipaq pesantren, ndeq tao kewajiban niki, ngumbe kewajiban bakti paq dengan toaq jaq. Sulit niki. Maka nunas pesan Allah tipaq tiang pelungguh sami niki, pesan Allah, "Wala yaskhab," dendeq de nyurak-nyurak mangkin niki, terutama bahasa dendeq de nyurak. Sabar, harus sabri, dendeq de nyurak. Sila. Memang iye, penyakit kelapa, ngantok endah kan? Lamun dia surak, tidak tenang pikiran. Ya, sehat. Nggih. Nggih, bahkan menambah ndeq tetu. Tetu wong kafir. Laguq semakin de gawe niki, semakin de ndeq tenang, nggih, terus napi aran niki serentaek daraq. Ya Allah, taek daraq tekelaiang ning rumah sakit, stroke, ya naudzubillah, summa naudzubillah. Sabar-sabar lah. Nggih, nunas. Maraq ongkat Ustaz Siberu. Maraq ongkat Ustaz Abdullah Hanan Siberu. Ya Allah, munah taek daraq nyurak, stroke, munah kena dengan stroke, sekan toaq niki. Sekan toaq. Maka inget-inget pesan Allah niki tipaq tiang pelungguh sami. Wala yaskhab, dendeq de nyurak-nyurak. Nggih, sabar, sabar, sabar. Tepelentongan tikus leq julun, pelungguh, sabar. Sabar, sabar. Fa in sabahu ahadun niki, araq dengan sumpaq pelungguh. Apalagi kanak kodeq niki nggih. Siaran kanak kodeq, oh, kanak bajang, wah. Begitu nde siliq langsung, ya Allah. Siaran kanak bajang mah niki. Nggih. Sumpaq pelungguh mangkin misal, demen de tepelentongan tikus langsung dombah, langsung sumpaq pelungguh, tantang pelungguh misal. Ya Allah. Au qatalahu, melen mensiat. Ulama tu. Melen besiat. Ya Allah. Falyaqul, maka muni tipaq diriq pelungguh. Inni shaimun, oh, kenyang ke puase, kenyang ke puase, kenyang ke puase. Niki pesan Allah, cara untuk meredakan amarah tiang pelungguh sami. Karena setan endah mangkin niki gencar leq dalem diriq tiang pelungguh sami. Gencar leq dalem diriq tiang, sekediq-kediq melen tesiliq, sekediq-kediq melen tengaruq tetu. Nu, tetu. Iblis niki ya ben tiang pelungguh sami. Iblis niki. Ya Allah. Memang iya godaan tiang pelungguh sami puasa maraq niki. Nggih, maka katakan di dalam diri pelungguh melen tengah katakan atau mentantang pelungguh si dengan, sumpah pelungguh si dengan, katakan leq diri pelungguh, ini soal kenyangke puasa, kenyangke puasa, kenyangke puasa. Sabar. Walladzi nafsu Muhammadin biyadihi, dan demi jiwa Muhammad yang ada pada genggamannya, la khulufu famis shaimin atyabu indallah min rihil miski. Mangkin ampura biwih-biwih tiang pelungguh sami niki rata-rata ampura mambu-mambu. Rata-rata ya empuk tiang ampura. Sebenar makruh besikat niki taun makruh bareh mun wah antar jam 11 sampai jam 1 niki makruh pun tiang pelungguh sami besikat. Laguq mun kasbang subuh, mungkin ning kembe masih kanggo. Empuk tiang ampura guru terpaksa tiang besikat karena ya tengeraos. Karena mun ndeq besikat bareh ndeq tahan nah, mangkin niki dah wah takut-takut tiang niki. Nggih, paling batur. Ya. Maka ingat, ya begitu juga di antara pelungguh ibu-ibu, bapak-bapak, terkadang ndeq bani tindoq atau ndeq bani tokol deket semamaq. Karena dia muni langsung ngampasang macam tempelek bibir kan. Ya, maka ingat baun biwih pelungguh niki, ambun biwih pelungguh niki, jemaq leq jelo kiamat lebih harum lengan kasturi misik leq jelo kiamat. Ya, sabar lah. Nggih. Mambu biwih seninaq pelungguh, ndot wae di samping. Apalagi baksing seninaq pelungguh, semamaq pelungguh, baksing leq julun pelungguh, dia besikat ambun kan nyebar langsung. Ya. Maka ya, seninaq pelungguh, ya sabar, mangkin. Memang itu sabar. Kanggon bekincu ndeq kembe-kembe. Nggih, ndeq kembe-kembe. Ya, karena sekalian, jadi itu hadiah Allah untuk kesabaran pelungguh sama suami istri. Karena memang akan merusak romantis suami istri niki. Terkadang tersinggung itu. Ite jari semame, demen tengeraos kance senine, terkadang lalo senine si ambun biwih, tersinggung terkadang. Begitu juga side senine, demen tengeraos kance semame, tutup idung semame, ya Allah, tersinggung terkadang. Mengurangi romantis rumah tangga tiang pelungguh sami memang. Maka dituntut tiang pelungguh sami untuk bersabar. Ambun biwih seninaq pelungguh, ambun biwih semamaq pelungguh niki, jemaq leq jelo kiamat lebih harum daripada kasturi. Berpahala ambun biwih pelungguh niki. Nggih, berpahala. Yang sabar, bapak-bapak. Ibu-ibu sabar, mun ngeraos kance semame, ternyata tempelek pelungguh isiq ambun biwih semamaq pelungguh, tempelek pelungguh isiq ambun biwih seninaq pelungguh, sabar. Ya, pada ngeraos wasilah. Ya, paling bagus pelungguh isiq hari-hari ini niki dengan zikir, isiq dengan Al-Quran. Karena empat dengan manik Rasulullah, ya, empat dengan siq terinduang isiq surga mangkin. Arbaatun, ya, mustaqatun. Al-jannatu mustaqatun ila arbaati. Surga niki rindu tipaq empat dengan. Mbe si pertama, si pertama talil Quran, dengan si baca Al-Quran. Si kedua, hifdzul lisan, jaga biwih pelungguh maraq si beruq. Dendeq ngomeh, dendeq teriak. Sabar, jawab si sabar, sabar. Jawab si sabar, Bang. Mangkin niki ndak akan pernah putus tiang pelungguh sami saling nasihati antara keluarga, ibu, bapak semua, termasuk tiang mangkin nasihati pelungguh, isiq sabar, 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 sabar. Sabar. Niki nasihat Allah, sabar, sabar. Ya Allah, siaren puasa nang beleq ujian. Puasa niki pada maraq haji, para bapak sekalian. Pada maraq haji. Haji niki juga menentukan ibadah haji pelungguh mabrur dan tidaknya, lekan ucapan pelungguh. Lekan ucapan. Puasa niki begitu juga. Man lam yada' qaula dzur. Sai-sai pelungguh ndeq de bau jaga ucapan pelungguh, sekediq-kediq mele desili ngomeh, maka ndaraq arti pelungguh de jaga lapah kance nginem, ndaraq arti pelungguh puasa. Si kedua, si ketelu, si terindu ini si Al-Quran niki Mut'imul Ji'an. Nggih, silaq pelungguh berbagi untuk berbuka puasa. Naraq kurungan pelungguh, tuluq leq. Dan memang tiang pelungguh sami Allah untuk puasa niki ndeq kanggo pelit. Nggih, ndeq kanggo pelit. Sai-sai pelungguh sade dengan bebuka isiq sebiji kurma, maka pelungguh akan dapatkan pahala dengan si puasa niki tanpa dikurangi sedikit pun. Apalagi pelungguh si mama-mama sebagai kepala keluarga, sade seninaq bije jarin pelungguh berbuka, ya Allah, pahala kanak, pahala seninaq pelungguh, semua akan ngalir pelungguh. Begitu juga ada kurma laguq nunas, mun beli kurma, kurma sebagusan sekediq nggih. Dendeq kurma-kurma aja 10.000, 15.000 niki bentar, bahkan masih gres Mekah, gres Mesir niki. Nggih. Araq kurma si bagus, ya. Najwa atau kurma deq, Najwa mungkin mahal laloq. Si bagusan mungkin si aji-aji, ya, 100.000, sekotak niki araq 100.000, araq 200.000 kan. Ya, wah silaq. Aden si dementakan mai dah pertama niki. Dementakan araq gres niki, ya Allah, kesangkut. Men tebolang, sia-sia kan. Yang terpaksa tetelan kaca gres niki. Inem langsung aiq. Maka tiang pelungguh sami, begitu pelungguh sade dengan bebuka niki, yaq de mauq pahala dengan si pelungguh sade bebuka niki. Sekalipun dengan seteguk air. Sekalipun dengan seteguk air. Ya empuk nunas, mun araq rezekin pelungguh, silaq pelungguh tuluq kurma leq masjid, sai tauq sang naraq dengan si musafir jauh, mampir leq masjid pelungguh, mele bebuka, atau tiang pelungguh sami endah adakan biasa berbuka di masjid. Yang berikutnya, si terinduang si surga niki adalah, yaitu as-saumu fi syahri Ramadan, dengan si puasa leq bulan tiang pelungguh sami niki. Yang empuk surga niki terperintah si Allah, malaikat Jibril diperintahkan oleh Allah untuk perintah surga niki supaya berhias. Wahai surga, berhiaslah anda untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lekan bulan Syaban. Terperintah untuk bersiap menyambut tiang pelungguh sami. Yang empuk naraq mati tiang pelungguh sami mangkin niki luar biasa. Langsung wah kubur pelungguh akan menjadi taman dari taman syurga tiang pelungguh sami. Insyaallah, laguq mun bau adengan juluq nggih. Mun bau adengan juluq mun bau. Laguq niki adalah mati niki terserah Allah Subhanahu wa taala, piran-piran bilang sembahyang tiang pelungguh sami wah muni. Amin, insyaallah, mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Ya, tak berdoa wah. Mangkin wah berdoa, insyaallah. Mudah-mudahan. Nggih, insyaallah. Mudah-mudahan becat pasangan, insyaallah. Nggih. Maka puasa niki kemuliaan tiang pelungguh sami sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk dengan si terindu ini si syurga. Amin ya rabbal alamin. Dan hadiah tiang pelungguh sami, lis-saimi farhatani. Tipaq dengan si puasa niki dua kebahagiaan, kesenangan yang tiang pelungguh sami dapati yang tidak akan pernah didapati oleh orang-orang lain. Napi niki, piran kesenangan niki datang, yaitu idza aftara fariha. Di saat tiang pelungguh sami bebuka dengah bang maghrib niki, ya Allah, bahagia tiang pelungguh sami luar biasa. Ndaraq kebahagiaan yang tiang pelungguh sami dapati selain lekan di saat berbuka. Inilah. Apalagi pelungguh kumpul kanca keluarga, ya Allah, bahagia, senang tiang pelungguh sami. Begitu juga, wa idza laqiya rabbahu fariha bisaumi. Di saat tiang pelungguh sami bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, bahagianya tiang pelungguh sami luar biasa disebabkan puasa tiang pelungguh sami. Niki janji Allah terhadap tiang pelungguh sami, kebahagiaan yang luar biasa pelungguh akan temukan di saat berbuka dan sejemak di saat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang pun disebutkan dalam hadis, "Man ahabba liqa Allah, ahabballah liqahu." Barang siapa yang cinta bertemu dengan Allah, maka Allah juga cinta bertemu dengan tiang pelungguh sami. Di dalam riwayat Bukhari disebutkan, "Yatruku ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli, as-siyamu li wa ana ajzi bih, wal hasanatu bi asyri amthaliha." Dan kebaikan yang tiang pelungguh sami lakukan mangkin niki pada bulan Ramadan niki, dibalas oleh Allah satu kebaikan dengan 10 model kebaikan yang serupa dengan kebaikan yang tiang pelungguh sami lakukan. Yang berikutnya, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala, "Inna fil jannati baban yuqalu lahu Ar-Rayyan." Araq sopoq lawang leq surga niki, aran lawang niki lawang Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-shaimun, siq kanggo tame lengan lawang Ar-Rayyan niki cuman pelungguh yang berpuasa. Ya. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhu, ndeq kanggo tame dengan si ndeq puase lengan pintu Rayyan niki. Dan pintu Ar-Rayyan niki akan muni ngempoh tiang pelungguh sami si puase. Aina as-shaimun? Aina as-shaimun? Udkhulu min babi. Mbe dengan si puase, mbe dengan puase, becat tame lengan lawangku, ongkat Ar-Rayyan niki. Fayaqumuna la yadkhulu ahadun ghairuhum. Lantas tiang pelungguh sami selapuq tame lengan lawang niki, ndeq kanggo tame dengan selain. Fa idza dakhalu, demen wah tame selapuq dengan si puase niki, ughliqa falam yadkhul minhu ahadun. Langsung tetutup, ndeq niaq tame selain dengan si puase lengan lawang Ar-Rayyan niki. Insyaallah, mudah-mudahan nggih, tiang pelungguh sami diberikan kesabaran angkat si beruq. Man lam yada' qaula dzur, napi manik Rasulullah dalam hadis yang bacakan dulu niki dia. Ya, man lam yada' qaula zur wal amila bi falaisa hajatun fi ay yada'a ta'amahu wa syarabahu. Siapa di antara pelungguh yang tidak mau meninggalkan ucapan-ucapan kebencian, kedustaan, dan mengalukan pegawean-pegawean si ndeq ian-ian, maka Allah tidak akan peduli dengan puasa yang tiang pelungguh sami lakukan. Saling.